Guys, ang baby namin guys. Ayan. Ang galing nang magtayo tayo. Tagal, mahulog ka dyan. Dito ka banda. Ayan guys. Ayan ang baby namin guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, baby namin. Urong ka din eh. Ayan, dito ka. Ayan guys, oh. Ang baby namin guys. Oh, tayo. Tayo ikaw, tayo. Ayan guys, oh. Ah, ano pa lang to guys? 7 months pa lang to. Ayan guys, oh. Ala, okay. Okay. Sige, matapang ka ha. Sige. Tayo ba? Ayan guys, baby namin, oh. Oh. Baby namin yan guys. Ayan na guys. Oop. Ayan ang baby namin, oh. Ayan, oh. Ano ka? Tahimik ka. Ayan, tayo. 7 months pa lang yan guys. Hello. Okay, kapang. Ayan guys. Uy, nawala. Nawala na guys. Na-off na guys.